Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 29 tarík Januari 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modé. Aijja uggúa bidiyó foto totu loiyóre mariyóre zulai nelai félaiye de héndilla uggúa foto totu loi faa giyé. Fóñti ekkán sótiya duñredde abas, fóñti yó abas ekkán asé de yíanor modé hoódde. RSO r fuainde suri mariyóre giyói D5 or modé Kutupalong. Ar uggúa cis, zibá niki uggúa maincóre berai berai marer. Mani rosí loi bainde, siyol loiyóre bainde dóro goríyóre thala maijjé. Thala mari baade, wallahi uggúa uggúa bari maredde íba sóiya nái. Íte bana baf en hoódde. Zok, Ecce sinor modé 100 percentot 50 percent óileo, 60 percent óileo ki partigoto hísafe maramari goré maincé. Part hísafe mare. Ar hodún asé de, partor bol dahái, uitar boinna dóri logiyói. Partor bol dahái, uitar beçibare zulum goijjé. Partor bol dahái uitar zíba logiyói, endilla ella yó hodún goré. No? Toh, endilla tendilla bicí ham ókkol ói aiyé. Fóti manúic ín, ziín hodún cobab, jowan ókkolóre ziín bañdí bañdí marera ín. Endilla musibotor ottót manúic iínottí ki ham iín accíl dé né? En dicá dicár manúic, manúic iínottí de moidanot héna ónsa. Uggúare berai berai marer. Malaysia zaibar cót mare de híin óile fiçe mare híin añára kúci ói. Kiyá? Tuáñrar nosib hóraf. Nagpurar mazé uggúa musolmanor maiyafua mok ói giyói. Toi Nagpurar tui zaiyé neka gorai dibar cót mok óiye de, boiye mele naseka biya goijjé de. Toi tui zaiyé hoódde, hoódde, tui Kuranor uore tíyaiyóre neka gorí faribi né ítare, toré neka gorai dim, hoódde fariyum. Toi Kuranor uore zettót tíyaiyé, uite tui zaiyé handini ansai dóri, kual sai dhapor, dhapor, dhapor tinno sairgúa lati maijjé. Ín bicí hás maincé hoiyé de hotá. Toi bicí sá Nagpujja maincé zanibó. Toi íbare de asé yían goijjé. Kiyólla? Yían báiggo gorí íbar ekkán. Mok ói zon, uite hoódde Kuranor uore zettót át diyós, théng diyós, tóile tor nosib hóraf ói giyói. Kintu ói zaiyé zainné. Akérottú zaiyóre híba kaferor hátarot giyói, kual sai lati yó háiye, hoggúa. Tiyaiye zodi se mare de ottót, Thailand, Malaysia gile, añára ítarare ki hoi, kúb durutto tarare de asé. Kúb dicár tarare, marok tore, en hoi diyéri. Ar kessú hono juab tuab no di. Yaiye en jowan jowan manúic ókkol, tuáñrare zodi ítara bañdí bañdí marer en hoilé, tuáñra ar théng bañdíyore lagai di sai táikko en hoilé, ín ajib cán harbar, ajib hotá. Yíanottú añára kúb duk fai, kúb de asé tension ó. En jowan jowan manúic iíne hoóde Kutupalongottú dóri niyói, Tengkalittú dóri niyói, Balkalittú dóri niyói, Matakalittú dóri niyói, en hoi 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 aiyé de añára kúb duk fai. Dilor mazé. Bade no tuáñrare live buli añára cis iín de asé. Toh, dhoilla bodhoilla gorí manúic iínore marer. Añárattú ítarare dekíle fet fure. Toi fet edá hottí fuille ki óibo, manúic iín zaga yíanor mazé tíyai táikke de yíanolla bóli abar fet ó no fure, toré maro. Toré ducmone mari ká farer, tui dinor sentarot nái, koumi sentarot nái, etolla toré maro. Endilla ó lage. Yá dekí de ítare mariyóre baral taral nelai félaiye. Ene? Toh, Sóut yián abas de yián duñrer, yián RSO r fuainde mariyóre giyói de yián hoóra, yiánor foti, yiánor biccác hoddúr, yián mari baiccó de honó suge no dekí. Toh tuáñra zará niki community bútore asó, Mog bagir bicí bonnam óiye, hínottú sebok lo. Bura ham, bura alfaz, bura ham, bura alfaz, bura notija hínor. Ziín bura ham gorón, bura ham mani mara, kúni, dóra gorón, duniyait ó muckil, akérat ó muckil. Ar hínor notija yó bura aiyé de. Gura community r uore yó aiyé, nizor uore yó aiyé. Hétolla tuáñra hínottú basó. Tuáñra hínottú basó. Faille maa ókkol, tuáñrar fuain, tuáñrattú mone no hoór né? Yaumul kiyamotor mazé sára no tákibo de ottót, hé tokkor mazé Allaye de asé, tuáñrare sára no tákibo de ottór mazé sára dibo. Tuñí uggúa tuáñr beçauwa cóhid gorai faijjó de óile, tuáñr fuauwa cóhid gorai faijjó de óile, tuñí e tokkor mazé sára dibo tuáñre. Toh cóhidor bou buli hoi, cóhidor maa buli hoi tíyai goi faribá. Tuáñra fuaindóre ínolla toiyari goró. Ók ham no goró, mok ham goráibo. Tuáñra dini ham no goró, duniyabi ham goráibo Allaye. Hínottú basibólla buli tuáñrattú ekkán hal. Fuaindóre torbiyot hín do. Ín no do de óile, fua íba akérottú óibo de yíanor sáza ín tuáñr uore bukót fora, tuáñttú buk gora foribó. Íte kúni goríbo, tuñí oddók faiba. Íte zena goríbo, tuñí ar oddók faiba. Eén goitté goitté tuñí jonnotot zoódde óile údda jahannamot zaiba goi. Cis ín bicí zoruroti cis. Toh fuaindóre mone no hoódde ri, aró boóut ham asé. Óre di beçaite mone no hoódde ri, boóut ham asé. Endilla ham ín gorábo tuáñr fuaindóre. Tuñí nize goró. Jahilor dorbaror mazé fuain sáindóre no di beçaiyó. Yían di beçanor zoriya tuáñr fuaindólla nuksan óibo de, tuáñlla nuksan óibo de, tuáñr femililla nuksan óibo de. Kiyóre kessú óibar nái, kiyóre kessú gorí faribar nái. Bekkín apna bonor nuksan óde. Entezar gorá foré, entezar goijjó buliyóre, gorór buliyóre, aziya de asé tuáñrattú, de asé dec boniyóre aite ebbar bonibó de yían, incáallah. Ebbar bonibó de yían ar átottú zoni nái. Ín agor zomana no, Bútan Ruáingga rodda ceri di félaiye, Moge loi giyói. Incáallah. Ki óibo de yían só, zará mehénnot no gorér, ítararé goittó. Añára no hoóidde ki tuáñra path mithi zogói. Mithi no zaiba de no, tuáñra, añárattú path lager de, mithibe kiyólla? Path lager, tuáñra pathor ham goró. Lekin Mogor uore goró na, ziín goríba ín. Kemot kiyá gorá forer, koumor uore kiyá gorá forer. Koumor uore goillé kessú gorí no faribá. Mumikká uzai no faribá. Tuáñra Mogor uore goijjó, kuffaror uore goijjó, en hoilé tuáñra hámaka eddin eddin incáallah. Noóile 1 bosór 6 mac, 1.5 bosór, 2 bosór, incáallah tuáñra faiba hámaka. Allaye toufik douk, bekkúne dua goijjó. Allaye ziyán goré, yíane behétor goré. Koumi ducmoni eri di félo. Koumi báiyor báiyor ducmoni eri di félo. Tuáñr netaye eri no dile tuñí hunte eri diba? Tuáñr netare hoó eri dibolla. Hom goró ham inore. Allah bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.